Right Johannes sishap. Yo makhelwane mfethu. Makhelwane yini? Omakhelwane Sishap. benzeni ke manje? Ubole qedela lami. Ehhe. Qeda lapho upheka ngalo i-rice. Hayi, bungapheka. Ungapheka i-rice le. Hayi, uyaflopa manje. Hayi, mfethu umakhelwane mfethu. Hayi. Abakweleti mfethu bafuna Hayi. lokhu becela babalekela iy'kweleti. Hayi. Umakhelwane mfethu. Ayikho into engiyishoyo. Amasimba. Amasimba. Nje. Hey, umuntu kade ehleli lahla mfowethu. Amasimba. Ayanuka amasimba. Ubona mfethu isho ngikhohlwe kwasha izitsha futhi ekhaya yabo. Ngiyabuya ngiyabuya manje ubona. Kodwa ngizo Sho ubona mfa. Awuhamba kahle ubona. Hayi mfethu. Ngibona ngibona ukuthi ingane ihamba yodwa. Hawu, Mfethu. Eish. Angingena mfethu wena. Hayi ngena ntwana, Hayi ngizoyingena plus. We ngathi usanuka umlomo. Hayi sisi, ngiphile nani phela. Ngiyafisa ukwazi ngathi unuka umlomo. Sorry sisi. Eish, sorry. Oh, kancane sisi. Eh, sorry sawubona. Kunjani? Uba igama lakho? Untando Mkhulu. Oh, sa mina ngu Tom Siphelele. Eh, sisacela ungiphe inamba yakho. 07 Yeah, 07 96 220 220 740. Ngiyabonga. Eh, ngiseve ngobani? Each on my phone. Awunayo ifoni? Manje inang i kwinang ngizo inamba yakho ke ngenze njani ngayo? Inamba yefoni endala. Nami ifoni endala. Hawu yini manje?